I nihin ni nan nih he ruahṭi awkah chim ka duhmi cu dinnak thluachuah, the blessing of righteousness. Kan hnulei ah khan dinnak kong kan chim i nihin cu dinnak thluachuah timi kha kan i ruah hna lai. Kan dihlak kan rel ta hna lai Baibal. Zeiruangah ti ahcun Baibal hi a cheu cu kan i manh lo caah khan zarh khat chungah voikhat Baibal rel lom zong kan um kho men. Cucaah cun zangfahnak te kan dihlak kan dir hna lai i exercise tuah pah zong sasau nawn kan ṭhu cang i Luka thawngṭha dal 16 cang hra in 12 tiang kan dihlak kan rel ṭi hna lai. Thil hmete ah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zong ah zumh awk tlak an si tawn. Thil hmete ah a hrokhrolmi cu thil ngan zong ah an hrokhrol tawn. Vawleicung thil tuahto ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu an in pek hna lai? Cathiang kan rem nih kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm kan ṭhu hna lai. Nak dinfelnak zumh awk tlak sinak timi hi ka thinlung chungah um ngai. Zei ruangah ti ahcun US ram kan zoh tik zongah Kawlram kan zoh ah khuaika hmun kan zoh poah ah dinfelnak um lo. Dinfelnak a tlawk zumh awk tlak sinak hi a tlawm ngai. Cucaah nin ni can ah dinfelnak nih a chuahpimi thluachuah kha nihin ni caan ah kan i ruahṭi hna lai. Pakhatnak ah kanmah ah dinfelnak a um maw? Kanmah dinfelnak um maw? Puanh pali in ka chim lai. Kanmah ah dinfelnak um maw? Kan chungkhar ah dinfelnak um maw? Khrihfabu ah dinfelnak um maw? A palinak cu dinfelnak thluachuah. Dinfelnak kan ti tikah hin cawnpiaknak cu siseh law a kaupi a tampi. I nihin zong hi ka ṭialmi Baibal cang deuh kha ka ṭial i tampi sinain tampi cu ka chim lai lo, a tawi khawh chung in ka chim lai. I hi bantukin langhter ka duhmi Baibal cang tam nawn in ka langhter duhmi cu a cheu cu kha notebook hna ah khan ṭial kan hmang i khakha ṭha ngai. Cucaah cun khakha kan dihlak caah a ṭha lai, santlaihnak hna a ngeih lai tiah voi tampi cu Baibal hi a kawl hi kan i harh ngai. I a cheu cu Baibal cang zong kha a ka hal pah mi nan um pah lengmang. I Vivi nu hi Baibal a ka hal ngai i a cungah kaa lawm ngai. Cucaah a ka halmi cu zeidah a si ti ahcun a rel caah khan a si. Kan rel lo ahcun kan fianmi zong um lo, kan fian lomi zong um lo, hal ding zong kan ngei lo, hal lo ding zong kan i ngei lo. Cucaah cun Baibal kha sefai lei zong ah rel deuh hna u si law nihin hi bantukin kan langhtermi hna zong hi si khawh ahcun notebook ah khan i ṭial hna u si law Baibal kan rel duh tikah kan herhmi kha voi tampi kan hmuh khawh lo can um i cucaah kan chimmi chung zong khan kan herhmi kha tampi um lai caah khan bantukin kan tuahmi nih khan ṭhathnemnak tampi chuahpi lai. Cucaah pakhatnak ah James a ngan pakhat a hme 26 ahcun mi pakhat khat nih a ti kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai a ti. Mi pakhat khat nih keimah cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai a ti. Sihmanhsehlaw a peh. Amah te cun biaknak lei ah aa zuammi, a felmi, zumh awk a tlakmi, zohchunh awk tlak ka si tiah aa ruat men ko hnga a ti. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a ti. A biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Cucaah a fak taktakmi cu zeidah a si ti ahcun mah le mah i hlen hi a si. Mi dang na hlenmi hna nakin nangmah le nangmah na hlenmi kha a poi deuhmi a si. Cucu zeidah a si? Nangmah le nangmah i hlen timi cu. Tahchunhnak ah keimah nih nihin ni chan ah dinfelnak kong ka chim. Zumhawktlak sinak kong ka chim i keimah kha zumhawktlak loin ka nung i keimah kha dinfelnak kaa tlaih lo i dinfelnak ka chimmi kha. kha ka zulh lo ahcun mah le mah aa hlengmi ka si. Cucaah mi pakhat khat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si ko ti aa ruat ko lai a ti. A ṭha tuk. Sihmanhsehlaw a dong lo. Sihmanhsehlaw but a lei kha a uk khawh lo ahcun a ti. A biaknak cu pakpalawng a si, amah le amah aa hlengmi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni caan ah Khrihfa kan sinak ah hin mah le mah i hlen timi hi a fak tukmi a si. Baibal nih a chim duhmi cu chimnak lei ah kan thiam ngai ko, kan ṭhawng ngai ko, kan tlit ngai ko nain practical lei ah kan chambau mi. Bawipa ṭha tuk Bawipa nih a kan dawt tuk Bawipa thawng in zeipaoh kan chungkhar ah tlam a tling ka rian zong a tlamtling tiah kan chim lengmang ko nain practical in kan tuah khawh lomi Bawipa ṭhatnak kan langhter khawh lomi khakha Baibal nih mah le mah i hlen. Cucaah nan lei kha i sum u a ti. A chim duhmi cu kan tuah khawh lomi, kan tlinh khawh lomi tampi chim kha Baibal nih a kan sianh lo i cucu pakpalawng a si i nangmah le nangmah naa hlen a si a kan ti. Cucaah nihin ni caan ah zumh awk tlak kan si khawh nakhnga caah biapi ngaimi cu Pathian nih a kan pekmi kan lei uk khawh hi a biapi ngaimi cu a si. Cun a pahnihnak ah Haggai 3:4 Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih law hneksak hna u sih law Bawipa sinah kir ṭhan hna u sih. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih a ti. Kan nunning, kan ziaza, kan sining, kan dirhmun kha midang dirhmun, midang sining kha tah si loin, zoh si loin nangmah na dirhmun te kha zoh ṭhan law, ruat ṭhan law, aw nihin ka dir ning hi zumhawk tlangmi ka si maw, a ding fel mi ka si maw timi kha nangmah tan in hneksak law, a hman lomi a um sual a si ahcun Bawipa nih a duh lomi, Bawipa nih a lawmh lomi mi lungfahternak, dinfelnak naa tlaih khawh loin na tuah khawh lo si ahcun ṭha tein i hneksak law Bawipa sin lei ah kir ṭhan ti kha Baibal nih a kan sawmmi a si. A pathumnak ah Salm number 139 23 24 ah Maw Pathian ka pur cikcek law ti Salm caṭialtu nih cun Maw Pathian ka pur cikcek. Ka lungthin hi hngal ko, kan hneksak law ka ruahnak hi hmu ko a ti. Ka chungah hlenthawinak a um sual hnga maw? A um sual ahcun ka hmuhpiak law zungzal hmunmi lam ah khan ka hruai ko a ti. Bawipa ka hneksak, ka pur dih cikcek, ka sining vialte hi ka pur cikcek, ka hneksak dih a ti. Ka chungah hlenthawinak a um sual hnga maw? A um sual ahcun ka hmuhpiak law zungzal hmunmi lam ah khan ka hruai ko a ti. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni caan ah ruahnak ṭhalo kan ngeihmi, kan ruatmi vialte siseh, kan tuahsualmi vialte siseh a um sual si ahcun cuka hmun cun Bawipa lei ah khan i mer ṭhan ding kha Pathian bia nih a kan sawmmi a si. Phungthluk bia ngan 3:22 ahcun 32 ahcun zeicahtiah mi lungthin ṭhalo cu Bawipa ca fihnung an si. Zeicahtiah mi lungthin ṭhalo cu Bawipa ca fihnung an si. Miding mi cu Pathian nih a zumhmi an si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah thinlung a ṭha lomi cu Bawipa ca fih a nung tuk. Ruahnak a ṭha lomi cu Bawipa ca fih a nung tuk. Sihmanhsehlaw miding mi cu Pathian nih a zumhmi an si. Dawtmi u le nau hna, nihin ni caan ah hin nangmah le nangmah zumhmi lawng si lawng a za lo. Na va nih zumhmi si lawng a za lo. Na nupa na nupi nih zumhmi si lawng a za lo. Na hawikom nih zumhmi si lawng a za lo. Bawipa nih zumhmi si kan hau. Cucaah minung le minung cu kan i hleng khawh. Minung hmai ahcun zumh awk tlak in kan um kho ko. Sihmanhsehlaw kan tuahmi vialte, kan ruahmi vialte ah khan Bawipa nih zumh awk tlak, Bawipa nih zumhmi kan si kha a biapi. A pahnihnak ah chungkhar ah dinfelnak a um maw? Sam number 26:4 ah hlen hmangmi kha ka kawm hna lo i mi hrokhrawl zong kha ka kawm hna lo a ti. Cucaah hika zawn ah Ka thinlung ka nunnak um ngai cu hi Baibal ka rel tikah hlen hmangmi kha ka kawm hna lo i mi hrokhrawl zong kha ka kawm hna lo. Tahchunhnak ah an chungkhar ah nu le va kan um. Nu le va kan um tikah nu le va hi pahnih tein kan lung aa khat ding a si. Kan nupi kha a nunning a hman lo ahcun vale nih kan chimhhrin kan cawnpiak ding a si. Vale kha kan nunning a hman lo ahcun nupi le nih an kan cawnpiak ding a si. Cu dah hlen hmangmi kha i kom hna hlah, mi hrokhrawl zong kha i kom hna hlah ti tikah nu le va karlak ah hin va zong hi a dingfel kho lomi kan si, nupi zong hi a dingfel kho lomi kan si. Cu ka chim duhmi cu va a dinfel lonak, va nih ṭhatlonak a tuahmi kha nupi le nih ṭhohkhan, nupi le nih ṭhatlonak an tuahmi, mi kong an chimmi, mi thangchiatnak an chimmi, va le nih ṭhohkhan hei ti bantuk kha a ṭha lo ngaimi hlen a hmangmi kha. Cucaah na nupi zong a si kho, kan vale zong an si kho, kan fale zong an si kho, kan nu le kan pa zong an si kho. Lamkaltu panga pakhat in 11 kan zoh si ahcun Ananias le Sar Sarfira kong kan hmuh. Hika tuanbia cu kan theih dihmi a si. Innchungkhar ah an nupa in an fel lo ruangah zeidah an ton timi kha kan theih. An lo kha an zuar i cu an lo an zuarmi chung cun a cheu kha an i chiah i a cheu kha lamkaltu sin an phanhpi. Cu tikah Peter nih ziah hi lawng maw a ti. A sau lai caah a fawinak in kan chim si ahcun Pathian nih khan hlen hna, Pathian khan hlen a sining in an langhter lo caah an pahnih bakin an thi timi kha lamkaltu ngan panga pakhat 11 chungah kan hmuhmi a si. Cu can dawt nu le nau hna nihin ni can ah innchungkhar ah nu le va nih Pathian ṭihzah bu tein dinfelnak hi kan ṭanh lo i dinfel ning nak he kar kan hlan lo i kan nun lo a si ahcun nihin ni can ah hmasa kan chim bantukin kan chungkhar ah buainak rawkralnak tampi a chuak khomi a si. Nangmah le keimah kan dinfel lo tikah, nangmah le keimah zumh awk tlak loin kan um tikah kan fale zong zumh lo aa zumh tlak loin an um kho. Ca pakhat an ṭialmi ka relmi cu ngakchia pahnih an um. Ngakchia pahnih an um i pakhat pa kha lampawng i phaisa an thlaumi kha a hmuh. A hmuh i a kaltak. A kaltak i cu ahcun pakhat pa nih upa nih bia a hal i ziah lampawng i phaisa ah lam i an thlaumi phaisa kha na char lo tiah bia a hal. A timi cu ka nu le ka pa nih midang thil an lakmi zeitik hmanh ah ka thei bal lo i ka nu le ka pa nih midang thil zeitik hmanh ah nan la lai lo, lam ah thil nan hmuhmi zong zeitik ah nan char lai lo ti an kan cawnpiak tiah ti. Pakhat pa kha ra ṭhan i lampawng ah thil an thlaumi kha a hmuh i a char. Pakhat pa sin a phan ṭhan. Pakhat pa nih ziah mi thil an thlaumi cu na char tiah a ti. Ka nu le ka pa zong nih an char lengmang ko a ti. Cu caan ni caan ah chim ka duhmi chungkhar ah nu le fa nih nu le pa nih zumh awk tlak ding fel tein kan um lo i kan tuahnak lawng a si lo, kan chimmi hrimhrim kan hmurka in a chuakmi kha fale nih an theih tikah, fale thinlung chungah a luh tikah a ṭhami maw a si, a chiami maw timi kha a biapi ngai a si. Tahchunhnak in chungkhar ah mi ṭhatlonak kong chim a ṭhawng tukmi nupa kan si ahcun kan fale nih an theih peng ahcun kha bantuk ṭhatlonak chim kha zei ah an rel lai lo. Cucaah nihin ni caan ah Ananias le Sarifah zong ah, Sarifah zong Pathian duh lo ning in an nun caah an nupa in an thi. Chungkhar ah thihnak an tong. Joshua ngan pasarih 17 19 kan hmuhmi cu Akhan nih hranchaw a laknak kong kha kan hmuh. I a saupi caah a tuanbia kha kan theihmi a si ko i 17 in 19 Akhan zumh awk tlak loin ummi hranchaw a lak ruangah miphun hna nih zeidah an ton timi kha kan theih dihmi a si. Cucaah zeitluk in dah zumtu kan nunnak ah dinfelnak a biapit. Cun siangpahrang uk hnihnak a ngan panga 20 in 27 ah phaisa hmuh duh ah lihbia a chimmi Elisa sinum Gehazi kong kan hmuh. Naaman ralbawipa kha thinghmui hmah in a zaw i thinghmui in a zaw i cu tikah cun a dam tikah aa lawm tuk i lawmman kan pek hna lai tiah a ti an duh lo. Elisa nih a duh lo. Sihmanhsehlaw Elisa a sinum pa Gehazi nih a va kal i Naaman cu a va phanh tikah na sin in Elisa sinin pek ding naa timhmi kha laksawng kha pek aa timhmi laksawng kha Elisa nih a lak lo caah Gehazi nih a va hal. Cu tikah cun Gehazi cungah zeidah a tlung? Naaman nih a intuarmi thinghmui zawtnak kha Gehazi cungah a tlung. Cucu zei ruangah dah a tlun? Dinfel lonak ruangah a si timi kha chim ka duh. Cun hika zawn ah dinfelnak a canmi Genesis a ngan 43 12 ah purphiar ah a kalmi Jakob i a fale kha Joseph sin an va phanh tikah Joseph nih hi cu unau a si an si tiah a theih tikah a pa nih phaisa a rawnmi hna kha a rak khirh ṭhan hna tikah Jacob sin a phanh tikah Jacob nih hihi nan va pek ṭhan lai, nan kal ṭhan tikah nan va pek ṭhan hna lai tiah a ti. Jacob a nunnak ah dinfelnak a um. Joseph nih a rak khirh ko cang hna, anmah phaisa a si ko cang. Sihmanhsehlaw kan ei man kan din man caah cun kan pek ding a si, kanmah nih kan liam ding a si timi kha a nunnak a um caah an kal ṭhan tikah a kenter ṭhan hna timi kha kan hmuh. Cun biaceihtu a ngan 11 30 40 ah an biakam bantuk tein Bawipa cungah thil a tuahtu Jephthah le a fanu kong kan hmuh. Jephthah nih ral an do i Bawipa ral na kan tei piak, ral kan tei i teinak na kan pek si ahcun kan inn ka ṭin tikah inn i a rak ka dong hmasa tu paoh kha kan pek lai ti. Cu tikah ral teinak an hmuh in a phanh tikah a fanu a ranak a rak chuak. Bawipa sinah biakamnak a tuah bantuk tein a fanu a pek ti kha kan hmuh. Cucaah nihin ni caan ah chim ka duhmi cu dinfelnak kan timi le dinfel lonak, zumh awk tlak sinak kan timi le zumh lo awk tlak sinak hi pumpak kan nun in aa thawk a hau i chungkhar kan nunnak in aa thawk a hau. Roma ngan 2:21 ahcun nannih midang a cawnpiaktu saya hna, zeicahdah nanmah cu nan i cawnpiak kun lo? Fir hlah u tiah phung a chimtu hna, zeicahdah nan fir kun tiah kan ti. Cucaah kan chim cang bantukin a chim lei ahcun kan thiam ko. A chim lei ahcun a dingfel ngaimi zong kan lo ko lai. Zumh awk a tlak tukmi zong kan lo ko lai. Bawipa bochan tukmi zong kan lo ko lai. Sihmanhsehlaw kan chim bantukin kan tuah maw timi kha nihin ni caan ah a biapimi cu a si. Phungthluk bia ngan 22 paruk a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law upat tikah mah cucu a pial tak ti lai lo. Cucaah chungkhar ah nu le pa nih kan fale kha biatak in kan cawnpiak hna i an zulh awk lam a simi kha an ngakchia tein ṭha tein kan cawnpiak hna si ahcun cucu an i nunpi an i ṭhanpi ko lai. Khrihfabu ah kan dingfel maw? Phungthluk bia ngan 10:19 bia tam deuh na chim paoh ah tam deuh in na sual ve sual ko lai. Cucaah na fim ahcun bia naa sum lai a ti. Cucaah ni ni caan ah MSCC Khrihfabu chungah member vialte hna kan dingfel maw? Baibal nih a kan cawnpiakmi cu bia tam deuh na chim paoh ahcun tam deuh in na sual ve ko lai i cucaah na fim ahcun bia kha naa sum lai a ti. Voi tampi cu bia hi chim lo ding le chim ding hi kan thleidang kho tawn lo. Keimah zong ka si kho. Tahchunhnak ah Khrihfa upa nih meeting kan tuah. Nubu upa nih meeting nan tuah. Mino nih meeting nan tuah i kha hi khi cu a bia tuk biapi tukmi a si caah hohmanh kan theihter hna lai lo tiah an ti. Ahohmanh kan chim hna lai lo kan ti ko nain voi tampi cu kan i sum kho tawn lo i Khrihfa upa hna nih kan nupi le sin kan phanh tikah meeting ah cun ho sin hmanh ah kan chim lai lo kan ti ko nain nangmah cu kan chimh ko lai mu kan ti kan chimh hna. Cu tikah cu nu nih cun a hawinu sinah khan kan pa nih mati cun a ti. Nan chim lai lo an ti ko nain nangmah cu kan chimh ko lai mu kan ti tikah cun chim lo ding kan timi kha zarhkhat hlan ah kan dilang kan thei dih i meeting i a ummi kanmah nak hmanh in a chim zia kha nan thiam deuh. Cucaah bia tam deuh na chim paoh ah tam deuh na sual ve ko lai ko lai. Cucaah na fim ahcun bia naa sum lai a ti. Cucaah Khrihfabu chungah chim lo ding kha na chim sual si ahcun zeidah chuak lai? Buainak chuak kho men. A chuak kho mi a si. Tahchunhnak ah hika zawn ah Anthony pa le kan chairman pa nih keimah ṭhatlonak kong kha he ti an chim i kan chairman pa nih a ka chimh ṭhan a si ahcun cucu buainak a chuak khomi a si. Cucaah ka chim dihmu cu bia tam deuh na chim paoh ah tam deuh in na sual ve ko lai. Cucaah na fim ahcun bia i sum. Anai James chung i kan chim bantukin na lei kha ṭha tein veng. Cucaah dawtmi u le nau hna, bia hi nu le va karlak hmanh ah chim ding um i chim lo ding um. Hei hi kan theih ding ah a biapi ngai. Tahchunhnak ah nu le va karlak ah keimah leikap nih vanvan nu a ṭhat lonak kong an chimmi kha vanvan nu ka dawt tuk tiah vanvan nu kha ka chim sual si ahcun zeidah cang lai? I rem lonak a phan cang. Keimah nih cun a ṭha tuk tiah ka ruat ko, vanvan nu ka dawt tuk caah ka u ka nau nih an tinak kha ka chimh sual si ahcun buainak a chuak. Ka chim duhmi cu zeidah a si? Nu le va karlak hmanh ah hin kan chim ding ummi chim lo ding um. Khrihfabu chung zong ah hin chim ding ummi chim lo ding um. Cun chimnak hmun ummi chim lonak hmun zong a um. Cucaah Khrihfabu a daw taktakmi nih cun Khrihfabu zawn a ruat taktakmi nih cun cucu an thei, kan thleidan thiam khawh awk a si. Cucaah na chimmi bia in midang an buai sual si ahcun, na chimmi bia ruangah Khrihfabu a buai sual si ahcun a poi ngaimi a si. Cucaah nin ni caan ah Khrihfabu member pakhat cio dingfel tein kan um maw timi kha a biapi ngai. First Thessalon 4:11 ahcun hmasa kan in chimh hna bantuk khan dai tein khuasa kha i tim u law nanmah nan rian te kha ṭuan u law nanmah tein nan paw i cawm u. Hika zawn hi thlarau lei in chim ka duh. Hmasa in kan in chim hna bantuk khan dai tein khuasa kha i tinh u a ti. Cucaah tu hi kan chimmi he khan dai tein a herh lomi ah bia tampi chim. Keimah nih ka chimnak ding a si maw, keimah zawn a si maw, ka chimnak hmun ding a si maw ti zong tuaktan loin duh paoh in nanmah nan rian te kha ṭuan u. Cucaah kanmah le kan rian cio te kha kan rian kan upat bu tein kan ṭuan kha a biapi ngaimi a si. Cucaah nihin ni caan ah dawtmi u le nau hna, na rian ah zumh awk na tlak maw? Na rian ah na dingfel maw? Cucaah dai tein khuasak kha i tinh u law nanmah nan rian te kha ṭuan u ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Kolose ngan 4:6 ahcun nan biachim nan holhrel cu a zungzal in ngaih a nuammi le a ṭhami a si awk a si i aho paoh kha zeitindah ka chawnh ah a ṭha bik lai ti hngalh kha nan i zuam lai. A ṭha tuk. Nan biachim nan holhrel a zungzal in ngaih a nuammi. Hika zawn ah hin minung hi kan i lo cio lo. Keimah hi zeitik hmanh ah bia ka chimmi hi a nem kho lo. Thawngṭha ka chim ah hin inn in ka rat ah hin Duhsa ten ka chim cang lai. Aw nem ten ka chim cang lai tiah ka ti ahhin nu ka chim thiam lo. Tlawmpal ka chim deuh ah khin ka aw khi a rang deuh deuh. Ka aw zong khi a hrang deuh deuh. Baibal nih kan cawnpiak cu na holh rel cu a zungzal in ngaih a nuammi a si lai. Thawngṭha ka chimmi pawl hi YouTube in ka ngai ṭhan i pakhat hmanh ka ngai zuam lo. Zei ruangah ka chimmi a ṭhat ṭhat lo kha si loin ka aw chuah hrimhrim kha. Cucaah keimah le keimah bia ka hal tonmi cu aw thawngṭha ka chimmi hi an ngaih tikah hin a bia a va ṭhat le ṭhat lo ka chimmi a ṭhat le ṭhat lo ka cu si loin ka aw hi an ngai huam taktak hnga maw timi khi ka ruah caan tampi um. Cucaah ka chim duhmi cu aw nem tuk ṭung i a thi deng phun in bia i chimter thiam i a zer ngaimi minung kan um. Minung mi nih zumh tukmi aw ani cu a ding fel tuk lai, ani cu zumh awk tlak a si bak, a bia chim holh rel ah a nal tuk a ṭha tuk tiah mi nih hmuhmi pawl zong khi zumh awk a tlak lomi kan um. Cucaah hika zawn ah ka chim duhmi cu kan bia chimmi hi mi caah fahnak a petu a si lo ding kha a biapi ngaimi a si. Pa Hlei Thang nu a khuh cang i ka thinphang ka dihter cang lai. A cheh ka piahmi si. Ka theih tuk cang nih cu pumnak a ra peng he. Sam 22 pakhat le pakhat an i hleng i hlepar faknak hmur le lunghnih ngeih in bia an chim. Pakhat le pakhat an i hleng i hlepar timi hi Lai holh in ka thei set lo i Mirang le Kawl ah ka kawl tikah khi a nal tukmi ti khi a si. Pakhat le pakhat an i hleng i an nal tuk i lunghnih ngei in bia an chim. Zumtu ralrin ngai ding a si. Kap hnih in bia a chim thiam tukmi kan um. Keimah sinah phundang, Esther pa kan chairman sinah phundang phun in bia a chim thiam tukmi kan um. Tahchunhnak ah Amy nu hi Amy nu nangmah cu na fel tuk ah na ṭha tuk nangmah cu kan Khrihfabu a bochan awk tlak tak na si tiah amah sinah cun ka chim ko. Asinain kan chairman sinah ah Esther nu ah Amy nu cu ah zeihmah a si lo tiah a chim thiam ṭhanmi lunghnih a ngeimi bia chim thiammi minung tampi kan um. Cu nih cun Khrihfabu a damter kho lo. Cucaah nihin ni caan ah a donghnak ah chim ka duhmi cu dinfelnak thluachuah kan theih zungzalmi a si. Cu ca zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeitin tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi dan ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucu dinfelnak thluachuah a si. Cu dinfelnak thluachuah kan hmuh khawhnak hnga caah cun pakhatnak ah Pathian pennak a ti. Pathian pennak le zeidah tuah hna seh tiah kan duhmi kha kawl hmasa u a kan fial bak. Cucaah Pathian pennak kan kawl a hau. Pathian kan tlaihchan a hau. Dinfelnak in Pathian kan kawl a hau. Cucaah nihin ni caan ah dinfelnak thluachuah hmuh awk kan tlak maw? Zumhawktlaknak thluachuah hmuh awk kan tlak maw? Joseph a nunnak kan zoh si ahcun anih cu a dinfelnak man thluachuah a co bak. Cu thluachuah co tikah cun amah ca lawng a si lo, a nu le a pa fale ca lawng a si lo, vawlei mi vialte caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu caan in ni can na dawt nu le nau hna dinfelnak thluachuah kan co ve sual si ahcun kanmah ca lawng si hlah seh. Kan chungkhar ca lawng si hlah seh, Khrihfabu ca si seh, Bawipa ram ca si seh, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ca dinfelnak thluachuah co kan herh tuk. Cu dinfelnak thluachuah kan co tikah cun nangmah na dam, na Khrihfabu a dam, na chungkhar a dam, na pawngkam i mi vialte an dam. Joseph a nunnak ah dinfelnak a ṭanh i khuaika hmun a phanh paoh ah dinfelnak in a nun tikah a donghnak ah cun dinfelnak thluachuah a co tikah cun midang caah thluachuah phortu a si. Filipi a ngan pali pakua cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi ka Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Cucaah kan chim bantukin nihin ni caan ah dinfelnak thluachuah kan co khawh nakhnga caah cun Bawipa kan i bochan. Bawipa ṭihzah bu ten kan nun a hau, a ram le dinfelnak kan kawl a hau, cu vialte kan kawl khawh nakhnga ahcun kanmah an thok a hau, kan chungkhar in kan thok a hau, Khrihfabu in kan thok a hau. Cu tikah cun midang nih kan dinfel man thluachuah kha an tingco ve lai ti kha nihin ni caan ah chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.